Mendoza. Kalma lang, kalma. Kalma, lamang tayo. Mendoza pa rin. 20 shoot. Tulong. Algar. Labas oh, libre, labas. Okay lang yan. Sagana pa rin sa Monte. 21 lamang. Uli! Morales, Pasig Duarte. Brother Pasig Duarte. Ang may foul. Foul visit number 14. 24. At 24. Nice, Rep. Third personal foul and first team foul. First one, Duarte. Pumasok. Nice one. Saka. Kalma lang, lamang. Last one on board. Nakawala yung ball. Bola. Depensa. Uli, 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 uli. Uli, uli, uli. Ang foul. Sayang. Jersey number 11. Number 11 second personal foul and warning for a penalty. Wala si Rendel. Ay, wala si Rendel. First throw. No good. Last throw ready for jumper. Third quarter na play. Hindi na naman sabi, mahaba pa yung oras. No good ako yung Sambote. Huwag lang nilang pababayaan. Paso Barada. Wala, oh, wala. Nakas. Huwag kayo magmadali masyado. Kalma lang, lamang! Kalma lang, hawak oras! Paso Mendoza. Hawak ko, Ross. Paso Duarte. Paso Duarte. Paso Inubrera. Binaw. Okay lang yan! Lamang pa rin team! Malaki pa rin naman! Kalma lang! Sa red quarter number 5 out. Hernandez in. Hernandez sa akin niya. Kalma lang! Lamang pa rin! Number 5, second personal foul. Sabres. Sino ang bebe? Number 21 out, Alice in. 2 minutes and 50. Oras o 2 minutes? Tangtak in. Ano pa yung lamang? 10 na lang ba? 20! 20 ko? Bonus shot para kay Novero. Depensa lang! Depensa! Pumasok. Kalma! Lamang! 40. 59 ang ating score. Kalma lang! Kalma! Mendoza sa tres. Manon. Tawa ni Hernandez sa Duarte. Paso na naman sa tres. Manon. Tawa ni Tata sa Bote. Sa Bote. Wow! Dito sila sa Bote. Kalma lang! Lamang pa rin! Yalis ka! Isa mga yata. Mendoza. Mendoza. Paso na ulit. Bukati na ulit. Wala lang foul! Wala pa foul! Wala pa foul! Depensa! Pero paso na pero. Depensa! Ang ingay ko, nakalive ka pala. Foul! Foul, this number 1, Duarte. Sabret. Penalty red. Duarte number 1 out. Carpio in. This number 1, first personal foul, penalty. Nag-live mo. First down sa Bote. No good. Parang ganahan ang player mo, i-cheer mo. Last one ready for jumper. No good again. Liwan sa mga winan. Kalma! Paso Morales. Heading mo sa Gregorio. Oh, sige! Depensa! Paso sa Bote. Kalma! Kalma lang! Kalma lang! Focus! Morales. The first time out ang nasa. Paso Sige, na ulit sa tres.
Out ball. Malamok ah. Unmuted. Malamok, malamok. Ang diriwang ang lamok. Pag nakapasok na kanya, nag-swap, mahirapan sila. Basta depende sa quarter 4. 1 minute na lang. Alagaan nila yan. 20, malaking ano na yan. Mahirapan sila. Malaking debendo na yan, 20. Back to the ball game. Depensa team! Alat si CJ. Ang sakit na ng paka ko! Ano? Ang sakit na ng paka ko! Sa panga. Depensa team! Depensa! Wala! Wala! Hawak, hawak. Depensa! Alma! Alma lang team! Gamit oras, gamit oras. Gamit oras, ball! Lifting. Carry the ball. Eh, reklamo pa kasi. Ano ang reklamo? Number 8. 3 minutes to po. Ala! Okay lang yun, team! Lamang pa rin! Kalma! Sige, namanalo ka! Bakit mo? Bakit mo? Ready na sa dalawan, pumasok. Kalma lang! Kalma! Lamang pa rin! Depensa! 3 ball. Pass to Depensa! Rizal. Depensa! Rizal to Hudson. Ay, kasi natawa yung bata. Morales. Kalma! Kalma! Morales. Gamit oras! Gamit oras! Lamang! Sige, gamit! 20 seconds to play. 22. Mahulay. Uli, uli, uli. Ang sakit na ng paka ko! Meron pa tayong 30 minutes yata, boy. Ay, meron pa tayong yata, mamaya. Suko na ako doon! Matutulog na ako! Kailan lang kalaban ng QC? QC, Sino ba yung mga QC? Ha? Sino ba yun? Mga nabigyan ng ice cream, yung malalaki katawan. Ha? Mga kumlakay, kumalaki katawan. Tama. Depensa team! Depensa! Alagaan nyo yung lamang nyo ha, alagaan nyo. Depensa! Kalma! Kalma lang! Gamit oras! Alagaan nyo yung lamang nyo. Gamitin nyo oras! Ang malakas at sino kaya ang Alma! papasok sa final? Gregorio Angelo. Alyatam! Alyatam! Depensa! Depensa! Wala! Wala. Wala! Hawak! Hawak! Awak, awak, awak. Gamit oras! Kalma lang! Paso Kalma! Morales. Kalma lang! Morales. Paso Morales. Suporta! Suporta! Kalma! Kalma! Gamit oras! Lamang! Mahulay. Alyatam! Alyatam! Malston! Depensa! Raymond, paso Novela. Wala! Bakit pa? Wala na kami reklamo na technical engineer! Paso number 14.
Morales. Pedro. Wilson. Kalma na! Kalma na! Morales. Paso Duarte. Kalma! Kalma! Duarte na rin. Duarte. Double. Double. Nawakan niya na eh.